Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Raitor maa bála. Hoi no farir, óine naki no. Toi tará de asé maijjé buli hoiyaré video ekkán añárar bair goijjé, ar de asé statement o bair goijjé fán lage. Almuhim zendilla óuk, Allah taráre hedayet douk, koumor ham goríbolla. Hedayet nai de óite gele Allar icca Allah taala gore. Kintu keçé din gulir dana dahá zar. Onora aijja haillar bútore Afganistan loi ar Pakistan loi maramari óiye de deikko na. Raitta maijjé de guñça ki óigiyoi, guñça rait doga batti zorai fán óigiyoi, gulir gula giyé de. Onora Raza Grafi ziba hoór Indiyar, ita channelor mazé gile ei video iín faiba. Añár dile dhake de, héntu ibáre de asé itará nokoli goijjé fán lager. Onora uggwá gom gorí saiyó sai báiyain. Ar goillé kella hoóidde de. Itará ekkán goró buli hoór, honó dahóttu ekkán sabut óiye de daháiyo no za. Toi Rohingya zati báiyain, ziíne hókolla báfor, koumolla, decólla fikir gorór, nizor right tuwor, onora beggíne uggwá báfiyar só. Irrawaddy News or mazé ite Htwe Myo Naing e ze interview wa diyé, yián de asé bicí deri ór, fúni fúni táki hobbar, lekin muke dahán no gorí. ARSA te bái gom somoré ar iyo gorí. Ar usure de asé abar muntu ani. Añárar loi ar milai dibolla kucíc goijjíl, kintu kítara dhoilla bodhoilla de asé añárar demand raikké hísabe añára yián kobul no gorí. Héen hoilé, zero point maijjé de yián o goillé gai hotá yiánor mazé. Ar Bangladecór zobinor mazé ARSA goríbi né yián koi koi hémaloi mattuloi bari mari aré, kodonarottu kum mari aré giyan mazé félai diyé, nalar mazé. Hotá yián o goillé gai. Ene, zedún niki héçekkún horaba goijjé kempor mazé, hotá murder híin o beggín goillé gai, Htwe Myo Naing e hotá yiánor mazé. Tóile iín beggín, zibá niki Abul Kalam Haidori sáb, íbaré Saudi Arabor ziyólot golai félaiye. Baki Suhaib ta, fuzur kobijja, itará yó neeli giyé goi. Abar last e aiyaré Amir sábore yó de asé golai diyé. Toi Htwe Myo Naing hoilé hítara accíl de diya. Itará to hotá neeli giyé, neeli gilé yó tará Htwe Myo Naing hoi. Te iín beggín ódde Rohingya ziín niki muhálef ar koumor siyasi gorinna ókkol hoór, iín loi Bangladecór kessú endilla expert ókkol loi ar ham yián goijjé de. Te gorar mazé itarar de asé, mot uggwá dile dhake de, Htwe Myo Naing e héçe dhaikkil Bangladecór zobinot, no za, Amir sábore yó cáhid óite fare dhaikke, Amir sáb giyé de, mot dile héndilla dhake de. Te zar mazé uitará kaforor nadda asé, onno fa. Te Amir sábor itarar hotá accíl de héndilla de. Óite fare tui, toré yó dhakiyum, tui no aís, itará zodi aiyé de óile itarare arrest gorí félaibo. Héndilla ekkán miçá daháiyaré, ar usure muúntu loi zaiyaré dibolla buli Mog bagi loiyaré, lethtoi gorí ham gorá dibolla buli, Mog bagi yó ekkán miçá dil de óit fare Bangladecóre, ar Rohingyar activist hoó de híinore. Aijja kempor mazé zedún zulum óiye, zero point óite. Mane, ar héçe hítara ye marer bóle, fólana gorér bóle, héen hoó de iín beggín milai zulai, Htwe Myo Naing e hotá ekkán hoiyé diya. ARSA Htwe Myo Naing ókkolore ar iyo gorí, ar usure muúntu ani ar lethtoi gorí, tuáñrar ducmon zibá asé híbar itará ye mili zuli maribo héen hoiyé de, iín beggín goli giyé hotá iínor mazé. Te ebar buzí so, itará hoddúror ham goríbo. Te Allah hedayat douk itarare, dua goró zati hísabe. Te biccác gorá no zaba, ar usu hoó de tonzim ibáre. Te zetará niya hátiyar dóijje, itarar honó hosúr di no farir. Itarar bútore yó kessú gom táit fare. Lekin tará zibá niki zimmadari asé, iín manúic iín gom no de. Assalamu alaikum warahmatullahi, biya dui fili maf.